Sara Zawn Hpawng gaw dai na nga na hpawt de, Michigan de bai woi wa nga ai rai nhtawm, shi hpe dai na anhte hte rau Ishi kaw na mungga hpe jawm sharin la ga, ngu na shi hpe madu hku na dai na jaw da ai. Dai majaw shi ba wa yang gaw, ngai ja kaw na bai sha sharin ai. Rai timung, i, na, Indianapolis Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung a lam hpe, dai ni she lu du ai hku re, grai hkrum lu ai majaw grai kabu ai. Amyu gaw Pru Kambau rai ga ai, Pru Kambau ni gaw hku kanau. Maran ni lahtaw ni yawng gaw nye mayu. Rai na e, nga ai ni gaw, nga mai ni gaw anhte shawng hkying shawng la, i, yu ga ma, nga shaga mai ai, ngu na tsun dan mayu ai hku re. Nga sara gaw Manghkring na rai ga ai, Myitkyina Manghkring kaw na rai ga ai. Ya, Karai Kasang chyeju hte, Janmawng ngut sai, sara Naw Din hte an hkawng rau, July shata 19 gaw, mung de wa ai na, nawng na Jinghpaw ni shapraw bai, Srin sara magam ni bai, galaw na re, ni dan jaw, rai kabu ai, na, dai ni tup mawdaw gaw dai, anhte mawdaw sara Salang Hkaw Ying, kaw na anhte hpe, Lansing kaw na woi ki mat wa i, dai ni bri bri gaw nga hkaw rai nga, nye tup, namu, namu ai gaw kasi ai hte, dai na, mawdaw mung grai kaja majaw, dai kaji ai jang, ning re hkaw rai nga, shi, mawdaw mung, yin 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 gaw nga hkaw rai nga, dai na gaw, shakut na i anhte, Karai Kasang a mungga hpe anhte hkaja mat ai. ကျွန်တော် ဗမာလိုပဲ ပြောမှာဖြစ်တယ်။ အခု introduction ပေါ့နော်။ ပဏာမတော့ ကျွန်တော် ကချင်လို နည်းနည်းပြောသွားမှာဖြစ်တယ်။ ဟို ကျမ်းပိုဒ်ကို ကျွန်တော် ဗမာလို လုပ်ထားတယ်ဆိုတော့ ကျွန်တော် ဗမာလို ဖတ်မယ်။ ဗမာလို နည်းနည်း ကျွန်တော် အဓိပ္ပာယ် နည်းနည်း ပြောမယ်။ ကချင်လိုတော့ main ဆိုတော့ ပြောသွားမှာဖြစ်တယ်လို့ ပြော။ Jinghpaw Hpung a tsun na myit, Mama lapran kaw anhte hpyi madat mat na re, ngu i. Dai shaloi gaw, hpaw shin na i nga dai hpawt tsun ai, shin ya le nga, hte ngai myit ai shaloi gaw, Esaia laika hpe myit dum ai i, Esaia, Hesaya, i, pyaw hpe Hesaya, နာဂတိကျမ်း ပဲဆိုရင် ပြန်ကြည့်တော့ ကျွန်တော် ဒီည ဟေရှာယ တစ်ခုလုံး ကျွန်တော် တင်ဖို့ မတတ်နိုင်ဘူးနော်။ ဆိုတော့ ကျွန်တော် အခန်းကြီး 40 ကိုပဲ ရွေးချယ်ထားတယ်လို့။ အခန်းကြီး 40။ Nhtoi Esaia daw kaba 40 hpe kachyi mi tsun dan mayu ai. Dai tsun shi ai shaloi, Esaia laika a lam hpe kachyi mi tsun dan mayu ai. Esaia laika gaw hpa baw i nga shaloi, masha ni wa n jaw hpe kamsham ai. Esaia အနာဂတကျမ်းကို ကျွန်တော်တို့ ကြည့်လိုက်တဲ့အချိန်မှာ ဣသရေလလူမျိုးတွေက သူတို့ရဲ့ ယုံကြည်မှုက မှားနေတယ်။ Wrong things ပေါ့နော်။ Shanhte a ndai hkam la lam e, kamsham ai lam ni wa n re kaw hkam la taw, nambat langai, shanhte hpa baw hpe kam ai i nga shaloi gaw, hpa baw hpe kam ai i nga, shanhte hpe jaw da ai hkawhkam hpe n re hkra, kaga tara maigan hpe kam ai. သူတို့က ဘယ်သူ့ယုံကြည်လဲဆိုတော့ တခြားတစ်ပါးသော မင်းတွေကို လျှောက်ပြီးတော့ ယုံကြည်တယ်၊ အားထားတယ်။ ကျွန်တော်ကြည့်လိုက်တဲ့အချိန်မှာ masha ni gaw shanhte Karai Kasang jaw da ai hkawhkam ni hpe n kam na she, kadai ni hpe kam ai i nga yang she, Asuri zawn re, Babulon zawn re, yu dat yang gaw, tinang hta grau n-gun ja na zawn re ni hpe kam ai hku rai nga. သူတို့က ဗာဗုလုန်မင်းကြီးလို့လို့၊ အာရှုရိမင်းကြီးလို့လို့၊ ကိုယ့်ထက် ကြည့်လိုက်တဲ့အချိန်မှာ ကိုယ့်ထက် ပါဝါရှိတယ်လို့ ထင်ပြီးမှ သူတို့ကို ယုံကြည်ကြတယ်။ ဘုရားသခင်ကို ယုံကြည်မယ့်အစား တစ်ပါးသောမင်းတွေနော်၊ အာဏာရှိတဲ့မင်းတွေကို ယုံကြည်ကြတယ်တဲ့။ အဲ့ဒါ နံပါတ် 1 တစ်ချက်။ နံပါတ် 2 ကျတော့ trusting other gods, trusting other gods. Garai shaje ni hpe shanhte gaw kam ma ai. တပါး Myen hku gara hku na trusting other gods ngu gaw, အခြားသောဘုရားတွေကို ယုံကြည်တယ်လို့၊ စစ်မှန်တဲ့ဘုရားမဟုတ်ဘဲနဲ့ အခြားသောဘုရားတွေကို ယုံကြည်တယ်။ ဆုတောင်းတယ်နော် မရဘူး။ တခြားဘုရားတွေ သွားကြည့်တယ်။ ဗာဗုလုန်တွေရဲ့ ဘုရားတွေကို သွားကြည့်မှ သူတို့မှာ အဲ့မှာ ဆင်းတုတွေ သူတို့တွေ့တယ်ပေါ့နော်။ အကြီးကြီးပဲ သူတို့ရဲ့ဘုရား မာဒုတ်ဆိုတာ အကြီးကြီးပဲ။ ကြည့်လိုက်တော့ လုံးဝ ခမ်းနားတင့်တယ်ပေါ့။ ကြည့်လိုက် ဆုတောင်းလိုက် တခါလေးကို ပေးလိုက်မလို ဖြစ်နေတယ် ဘုရားကြီးက။ သူတို့ယုံကြည်တဲ့ ထာဝရဘုရားကိုကျတော့ သူတို့မမြင်ရဘူး။ ဆုတောင်းလည်းမရဘူး။ ဆိုတော့ သူတို့က ဘယ်သူ့ကိုယုံကြည်လာလဲဆိုတော့ တပါးသောဘုရားတွေကို ယုံကြည်လာတယ်။ အဲ့ဒီအချိန်မှာနော် ဣသရေလလူမျိုးတွေက Karai Kasang shachye ni hpe kam wa ai da. အဲ့ဒါ နံပါတ် 2 အချက်။ နံပါတ် 3 ကျတော့ ကိုယ့်ကိုယ်ကို ယုံကြည်ကြတယ်။ ကိုယ့်ကိုယ်ကို ဖြစ်နိုင်တယ်လို့ ယုံကြည်ကြတယ် သူတို့က၊ လူတွေကနော်။ ကိုယ်လုပ်ရင် ကိုယ်ရတယ်လို့ ယုံကြည်ကြတယ်တဲ့။ Tinang hkum tinang kam masai, tinang hkum tinang kam masai. သူတို့ကတဲ့ တပါးသောရန်သူတွေကို လာတိုက်ဖို့အတွက်က ခုခံဖို့အတွက် သူတို့ခံတပ်တွေ သူတို့ကလုပ်တယ်။ ဣသရေလလူမျိုးတွေ ခံတပ်တွေလုပ်တဲ့အချိန်မှာ ဘုရားသခင်ကပြောတယ်။ သူတို့ကြည့်လိုက်တော့ ဟာ ငါတို့အရမ်းလုပ်နိုင်တယ်၊ ငါတို့လုပ်နိုင်တယ်ပေါ့နော်။ Nanhte galaw ai ngu nanhte sawn la ma ai. Kaja nga Karai Kasang galaw ya n-gun atsam jaw ya hpe n dum ai da. ကိုယ့်ကိုယ်ကို ယုံကြည်သွားကြတယ်။ ကိုယ့်ကိုယ်ကို ယုံတယ်တဲ့။ အဲ့တော့ ကျွန်တော် အမေရိကန်နိုင်ငံမှာ ကျွန်တော်ရောက်လာတဲ့အချိန်မှာ ဒီနိုင်ငံက ကိုယ့်ကိုယ်ကို ယုံတယ်။ နော်။ Tinang hkum tinang kam ai ngu dan le, anhte yawm chye, anhte yawm chye. Tinang hkum tinang shakut yang tinang lu ai. ကိုယ်ကြိုးစားရင် ကိုယ်ရတယ်။ ကိုယ့်ကိုယ်ကို ယုံကြည်တဲ့နိုင်ငံဖြစ်တယ်။ ကိုယ့်ကိုယ်ကို နံပါတ် 1 ထားတဲ့နိုင်ငံဖြစ်တယ်နော်။ ကျွန်တော်ဒီမှာ အခုနေတယ်ဆိုတော့ အကုန်လုံးသိတယ်။ ဒါကြောင့် ndai ni hpe anhte sumru nna, dai na mungga hpe yu wa sha anhte hkaja ga i. Israela lu ni gaw, tinang a masha ni gaw, tinang hkum tinang kam mat wa ai da. Tinang hkum tinang jaw ai, tinang hkum tinang lu galaw ai, Karai Kasang hpe mala mat ai da. Yawng, dai hpe dum na yawng. Ngu jang, shanhte a ningbaw ningla ni, Karai Kasang hpe nyet kau ai, Karai Kasang hpe n kam n sham ai ningbaw ningla hpe kam ma ai. ဘုရားသခင်ကို မယုံကြည်တဲ့ သူတို့ရဲ့ leader တွေကို သူတို့က ယုံကြည်တယ်။ ရ။ Leader ဆိုတာ အကုန်လုံးပါတယ်။ နိုင်ငံရေး leader လည်းပါတယ်။ ကျွန်တော်တို့ ဘာသာရေး leader လည်းပါတယ်။ ကျွန်တော်တို့ ဒီကျမ်းစာထဲက ဣသရေလလူမျိုးတွေ ယုံကြည်တာ။ သူတို့ရဲ့ ဘာသာရေး leader တွေက ဘယ်သူလဲဆိုတော့ priest တွေနော်။ သူက anhte ndai Jinghpaw hku gaw, ndai hkinjawng agyi ni hte shanhte a laika ka sara ni hpe shanhte gaw kam. Dai ni gaw Karai Kasang na myit ra ai hkan e, n hkan ai. Dai ni gaw Karai n ra ai hku hkan ai. Shanhte a hkawhkam ni mung Karai n ra ai hku galaw ai. Masha ni hpara la sang wa ai dingre ni hpe shanhte gaw grai kam ai da. ကျွန်တော် ဒီနိုင်ငံမှာနေတဲ့အချိန်မှာ အခု ကျွန်တော်တို့ရဲ့ ဒီနိုင်ငံရေးခေါင်းဆောင်တွေကို ကျွန်တော်ကြည့်ရအောင်နော်။ သူတို့ တကယ်ပဲ ဘုရားသခင်ကို ယုံကြည်သလား။ Nkau mi gaw hkap la na re, nkau mi gaw n hkap la zawn e galaw na re. I, dai sha anhte mungdan ndai hpe yu dat ai hte mung, Karai Kasang hte tsan wa ai hpe mu lu ai. I, Karai Kasang gaw nambat langai n rai mat wa ai hpe mu lu ai. Dai shaloi gaw, Israela amyu ni gaw dai hku kamsham nga ma ai da, dai shaloi. Ngu jang, dai dingre hpe e tsun dan na matu, dingre hpe mahtai jaw na matu, myihtoi Esaia gaw laika ka ai nga, dai hku anhte chye na. Dai shaloi gaw, dingre ten gaw, hkang nambat langai kadai hpe kam ai, tinang hkum tinang kam ai, ngu jang kadai hpe kam ai da. Ai. Tara shaje ni hpe kam ai. Ngu jang, Karai Kasang hpe mung n hkrit n hkung, hkrit hkungga lam n nga ai ningbaw ningla ni a tsun ai hpe kam nga ma ai, da shanhte. Dai shaloi gaw, myihtoi Esaia kadai hpe kam na, nga san gaw, kadai hpe kam na. Ya anhte mungdan ndai kaw nga ai shaloi, i, tinang hkum nambat langai galaw ai. I, ningbaw ningla nkau ni gaw, Chyum laika hte nhtan shai hku na anhte hpe woi awn nga sai. I, woi awn wa sai. I, ngu jang, dingre a ten hta anhte kadai hpe kam na, ngu i, anhte yawng na yu sai, chye taw sai hpe, dai na achyin mi bai tsun yaw. ဘယ်သူ့ယုံကြည်မလဲ။ ဘယ်သူ့ကို ယုံကြည်မလဲ nga shaloi gaw, myihtoi Esaia wa gaw, mahtai jaw ai hku rai nga. Mahtai gaw kadai rai, anhte yawng chye. Madu ယုံကြည်ရမည်။ သန့်ရှင်းသောဘုရားကို asak hkrung nga ai Karai Kasang hpe kamsham ra ai, ngu anhte yawng chye. Dai na dai hpe chyeju mi bai yu yaw. Ndai daw kaba 40 kaw gaw, Karai Kasang hte myi tsun ai hpara shaje ni, mungdan agyi ni, dai ni hte shingdaw da ai yaw. Dai shaloi gaw, ndai ni ga, ndai gaw English hku sha ka da i, kaji 18:25 kaw gaw, "To whom then will you compare God?" Karai Kasang hte nang kadai hte shingdaw na i ta? Karai Kasang nan tsun ai, "To whom will you compare me?" Ngai hte nanhte kadai hte shingdaw na i ta? Nanhte kam ai ni shut taw nga ma, shadu shut ai ngu ma gaw, Karai Kasang gaw atsam n nga ai ngu gaw, Karai Kasang gaw n nga ai, Karai Kasang gaw anhte hpe n lu makawp maga ngu hku rai nga. Dai shaloi gaw Karai Kasang gaw challenge jaw ai i masha ni hpe. Kai, nanhte kam ai ni shut taw nga, nang gaw nanhte ngai hte kadai hte shingdaw, kadai hte shingdaw na? ဘုရားသခင်နှင့် အတို့ ပုံပြရအံ့တနည်းတဲ့။ ငါသည် အဘယ်သူနှင့် တူရအံ့တနည်းတဲ့။ ဘုရားသခင်က challenge လုပ်တယ်နော်။ ဘယ်သူနဲ့တူတယ်လဲ။ ကဲ နံပါတ် 1 ကျွန်တော် ဒီကမ္ဘာကြီးကို ကြည့်လိုက်။ Will you compare him to all nature? ကျွန်တော် ကမ္ဘာမှာရှိတဲ့ ကောင်ကြီးတွေ nature သဘာဝပတ်ဝန်းကျင်တွေနော် ကျွန်တော်ကြည့်တဲ့အချိန်မှာ အံ့ဩဖွယ်အကောင်းဆုံးပဲ။ မဖာရှိတဲ့ အေး ယူတတ်ကြတယ်။ Mungkan ntsa kaw nga ndai shingla tara ni hpe nang yu na she, Karai Kasang n nga ai, i, Karai Kasang gaw ndai hta n grau sai, i, Karai Kasang gaw kaji mat sai, ngu na i, Karai Kasang gaw challenge galaw le i. Karai Kasang na respond gaw ndai hku rai nga. Karai Kasang na respond gaw, ကျွန်တော် သဘာဝပတ်ဝန်းကျင်ကို ကြည့်လိုက်မှ ဟာ ဘုရားသခင်က တည့်တည့်လေး ဖြစ်သွားပြီလား။ မြေများကို လက်စွမ်းဖြင့် ခြင်သောသူတဲ့၊ မိုးကောင်းကင်ကိုတဲ့ မိမိလက်ဖြင့် ထွာသောသူတဲ့။ ဘုရားသခင်က ကျွန်တော်တို့တောင်မှ မျက်စိတစ်ဆုံး ကြည့်လို့ရတဲ့ မိုးကောင်းကင် ဒါတောင် နည်းနည်းပဲ ရှိသေးတယ်။ စကြဝဠာတစ်ခုလုံးကိုလည်း လက်ဖြင့် ထွာတဲ့သူ ဖြစ်တယ်တဲ့။ မြေမှုန့်တွေကို ဒီကမ္ဘာကြီးပေါ်မှာရှိတဲ့ မြေမှုန့်တွေကို တင်းတောင်းဖြင့် ခြင်တွက်သောသူတဲ့၊ တောင်ကြီးတွေကို ချိန်ခွင်ဖြင့် ချိန်တယ်တဲ့။ တောင်တွေကို သူက ချိန်ခွင်ဖြင့် ချိန်တယ်တဲ့။ တောင်ငယ်ကို ကပ်ပေဖြင့် တစ်ကောင် ချိန်သောသူက အဘယ်နည်း။ ပြောချင်တာက ကျွန်တော်တို့ ဒီမှာရှိတဲ့ ဒီ nature တွေအားလုံးက သူ့အတွက်တော့ သေးသေးလေး။ သူ့အတွက်တော့ သေးသေးလေးပါ။ Anhte yu dat ai shaloi, grai kaba sai ngu mungkan ga wa, shi matu ga hpa rai, kachyi sha shan taw nga i, kachyi sha shan taw nga ai. Jang, hpa lahkawng, will you compare him to human wisdom? Karai Kasang gaw mungkan hpaji machye machyang hte shingdaw na i? Mungkan masha ni grai galu kaba wa sai i, yu dat ai shaloi, Karai Kasang pyi n nga na ram rai wa sai. Masha hpe pyi anhte gaw lu shagu wa sai i, pat da majaw re, masha hpe lu galaw wa ai, anhte shinggyim masha ni a chye chyang ai lam hpe Karai Kasang hte shingdaw na i? Karai Kasang gaw challenge nga ai, nang shingdaw mayu i na, mai ai na, shi gaw ndai hku bai tsun, nang gaw, Myen hku gaw, ထာဝရဘုရား၏ ဝိညာဉ်ကို အဘယ်သူ စစ်ကြောသနည်း။ ထိုဘုရားနှင့် တိုင်ပင်၍ အဘယ်သူ အကြံပေးသနည်း။ Anhte na machye machyang gaw Karai Kasang jaw ai hte, shi tsun ai, ဘုရားသခင်ကို ဘယ်သူက ဉာဏ်ပညာပေးသလဲ။ ဘုရားသခင် မင်းလုပ်တာ မှားတယ် မှန်တယ်ဆိုတာ ဘယ်သူ စစ်ကြောသလဲ။ ဘယ်သူ စစ်ကြောလဲ။ Kadai galaw ai? သိလား။ သိလား။ ဘယ်သူ စစ်ကြောလဲ။ ဘယ်သူမှ မစစ်ကြောဘူး။ He is the source of wisdom. He is the source of wisdom. ဘုရားသခင်က challenge လုပ်နေတယ်နော်။ ဒဲဖက်မှုရှင်မျိုး ခရစ်ယာန်က အမြင်မရှာနေကုန် wrong ပါဆိုတော့ she challenge တော့ မူကလည်းငါ အဘယ်သူနှင့် တိုင်ပင်တော်မူသနည်းတဲ့။ ထိုဘုရားကို အဘယ်သူ သွန်သင်သနည်းတဲ့။ ထိုဘုရားအား တရားလမ်းကို ပြသောသူ၊ ပညာနည်းကို ပေးသောသူ၊ ဉာဏ်လမ်းကို ညွှန်သောသူက အဘယ်သူနည်းတဲ့။ ဘယ်သူလဲ။ ဒီမှာ တစ်ယောက်ယောက်ရှိလား။ ဘုရားသခင်ကို ဘုရားသခင် မင်းတို့ကံမာတယ်နော်။ ဘုရားသခင်ကို wisdom ပေးတယ်ဆိုတာ ဘယ်သူရှိလဲ။ တစ်ယောက်မှ မရှိဘူး။ အဲ့ဒါ သတိထားမယ်။ အဲ့ဒါ သူ challenge လုပ်တာနော်။ ကဲ နံပါတ် 3 ဒီကမ္ဘာပေါ်မှာရှိတဲ့ နိုင်ငံကြီးတွေ အကုန်လုံးပေါင်းပြီးမှ power နဲ့ ဘုရားသခင်ကို compare လုပ်မလားနော်။ compare လုပ်မလား။ Look, the nation are like a drop in a bucket. လူအမျိုးမျိုးတို့သည်တဲ့ ရေပုံးမှကျသော ရေစက်ကဲ့သို့ ဖြစ်၏။ ချိန်ခွင်ဖြင့် မျိုမှုတ်ကဲ့သို့ ထင်မှတ်စရာရှိ၏တဲ့။ ကျွန်တော်တို့ အရမ်းအင်အားကြီးတဲ့ နိုင်ငံတွေကို စုဆောင်းလိုက်ရင်လည်းတဲ့ လူမျိုးတွေက သူ့အတွက်က ရေပုံးမှကျတဲ့ ရေစက်တစ်ခုလိုပဲ ဖြစ်တယ်နော်။ It's just nothing. ကျွန်တော်တို့ ကမ္ဘာကြီးကို ကြည့်လိုက် ကျွန်းတွေ အများကြီးရှိတယ်။ ကျွန်းတို့သည်လည်း လွင့်တတ်သော အနုမြူ အနုမြူ သေးသေးလေးလိုပဲ။ ခပ်သိမ်းသော လူမျိုးတို့သည် အဘယ်မျှမဟုတ်သော ရှေ့တော်၌ မဟုတ်သကဲ့သို့ ရှေ့တော်၌ ဖြစ်ကြ၏တဲ့။ အဘယ်မျှမဟုတ်သော အရာထက်သာ၍ နေသကဲ့သို့၎င်း၊ အနတ္တကဲ့သို့၎င်း မှတ်တော်မူ၏တဲ့။ Chye na sa i. Nga mungkan kaw na atsam rawng ai ngu ai, i emperor ni, magrau grang ai ni, i anhte American super power nga gaw ni, i yawng gaw hpa baw, Karai Kasang a man kaw gaw hpa baw, nothing. ရေပုံးမှကျတဲ့ ရေစက်တစ်ခုမှာပဲ ဖြစ်တယ်။ Dan gaw, Karai Kasang n nga ai, Karai Kasang hpe shingjawng wa shaloi gaw, Karai Kasang gaw anhte hpe n ni, anhte gaw ndai zawn sha re ngu hpe anhte dum ra ai. Alright. Dan gaw, anhte a Karai Kasang gaw n-gun atsam nu na rawng ai, anhte chye sai. Dan gaw, shingdaw yu ga, Karai Kasang hte bai shingdaw yu ga, nambat langai kadai hte shingdaw na, man-made idols ngu gaw, လူတွေလုပ်တဲ့ ရုပ်တုရုပ်ဆင်းတွေ၊ ဆင်းတုတွေ shingdaw na i, Karai Kasang kaga hkum nga rai. ပန်းထိမ်သမားသည်တဲ့ ရုပ်တုကို သုံးပြီးမှ၊ ပန်းထိမ်သမားသည်တဲ့ ရွှေနှင့်မွမ်းမံ၍ ငွေကြိုးကိုလည်း လုပ်ကြ၏တဲ့။ အဘိုးထိုက်သောအလှူကို မလှူနိုင်သောသူသည်တဲ့ မဆွေးမြေ့တတ်သော သစ်သားကို ရွေးကောက်ပြီးမှ မြဲမြံသောရုပ်တုကို လုပ်စေခြင်းငှာ လိမ္မာသောလက်သမားကို ရှာတတ်၏။ ပြောချင်တာ အဲ့ဒီအချိန်မှာ ဣသရေလလူမျိုး ဘယ်သူ့ကို ယုံကြည်လဲဆိုတော့ အကြီးကြီး သူတို့ ထုလုပ်ထားတဲ့ ရုပ်တုဆင်းတု ဘုရားတွေကို ယုံကြည်တယ်နော်။ အဲ့ဒီအချိန်မှာ ဘုရားသခင်က အဲ့ဒါ အလကားပဲ။ ပိုက်ဆံရှိတဲ့လူက ဒီတောထဲကနော် သစ်သားကောင်းကောင်းကို ယူမှ လုပ်ထားတာပဲ အသက်မရှိဘူးနော်။ မရှိတဲ့လူက ရိုးရိုးပဲလုပ်တယ်။ ရှိတဲ့လူက ရွှေတွေနဲ့ ဘာနဲ့ မွမ်းမံပြီးမှ လုပ်ထားတာ။ အဲ့ဒါ အသက်မရှိဘူးတဲ့။ အဲ့ဒါ အသက်မရှိဘူး။ Anhte gaw, a gaw ngu na i, mu lu ai gawk mu sumla ni hpe nawku mat ai, dai ni gaw a laka re da. Nang kaw na hpun myit kan la na shanhte galaw na, gumhpraw law kaw ja ni loi ja na, dai gaw tsawm dat ai sha re da i. Dai ten gaw, idols ngu gaw i, dai ten gaw mu lu ai rai nga. Ya dai ni na idols gaw hpa baw rai na rai? Dai ni na anhte a Karai Kasang hpe nambat lahkawng tawn kaw shangun ai idols ni gaw hpa baw rai? Anhte America salang gaw hero worship rai nga i, idol worship rai ni, American idols ni, Lady Gaga hpe ni, Lady Gaga, you are God, ne, Lady Gaga hpe mu hte masha ni gade yang hkri si ni, you are God, da. Shanhte a matu nambat langai gaw entertainment, i, law law ramma ni gaw entertainment, ne, ngu jang gumhpraw, i, ngwi, i, pyaw hpa lam, dai hpe nambat langai tawn kau dat ai shaloi gaw, Karai Kasang gaw ndai challenge galaw sai yaw, ndai ni gaw nothing, i, nang ngai hpe n kam wa sai, ndai gaw hkrit ga sai. I, dai hpe anhte dum ga. Dai gaw, anhte Obama de Karai Kasang hte shingjawng ai. When you compare to the kings and the princes of the world, i, mungkan ntsa gaw power ja ni ke emperor ni hpe, yes, we can, nga ni. We will move forward, yes, we can, nga ni. Yawng lu galaw zawn zawn nga tsun ai mungki ni hpe anhte gaw nambat langai tawn na kam na ni. tsun taw nga, nang yu dat yang yawng lu galaw nsan ai i, shi hpe yu dat. Shi hpe nang ngai Karai Kasang hte shingdaw na i da, shingdaw yu le, Karai Kasang tsun ai, shingdaw na mai ai. Karai Kasang gaw ning nga tsun, nang shingdaw yang ning nga tsun. မြေကြီးစက်အပေါ်မှာ ထိုင်၍ မြေကြီးသားတို့သည် နံတောင်ကဲ့သို့ မတ်တော်မူသော မိုဃ်းကောင်းကင်ကို မျက်နှာကြက်ကဲ့သို့ ကြက်၍ မြေလျှာသစ်ကဲ့သို့ ဖြန့်တော်မူသော မင်းတို့ကို ရှုတ်ချ၍ မြေကြီးတရားသူကြီးတို့ကို အနတ္တကဲ့သို့ ဖြစ်စေတော်မူသောသူပဲတည်း။ Nang kaw, abaw lawm ai i nga, nang kaw, မင်းတို့ကို ရှုတ်ချ၍ မင်း ngu gaw dai ten na hkawhkam ni hpe tsun. I, ya na gaw anhte a ningbaw ningla ni hpe tsun. I, ningbaw ningla ni, မြေကြီးတရားသူကြီး ngu, shanhte a ningbaw ningla ni hpe tsun. Dai ni hpe nanhte kam yang, dai ni gaw alaga re ai, dai ni gaw nanhte hpe yawng n lu galaw ya, dai ni gaw anatta ngu majoi sha re. Nanhte dai ni hpe nambat langai ahkyak shatai shaloi, dai ni gaw alaga sha re, dai ni gaw alaga sha re, nga Karai Kasang gaw tsun ai majaw. Okay, dai gaw, Karai Kasang hpe gaw, dai majaw, kadai hte mung anhte shingdaw n lu i? Dai gaw anhte mahkawn madat ai, mahkawn madat. Dai sha gaw, ndai ram ting, n-gun atsam kaba ai Karai Kasang i, shingra tara hte mung anhte shingdaw n lu ai, mungdan munggyi ni hte mung shingdaw n lu ai, yawng hte shingdaw n lu ai, daram kaba ai Karai Kasang gaw anhte hpe makawp maga ai i, anhte hpe tsawra ai i, yu dat yang gaw, anhte gaw da, wora ga zawn sha re i, masha ni gaw, hti sha law ai, Karai Kasang gaw anhte hpe makawp maga ai i, bai rai sa i, daram kaba Karai Kasang gaw anhte hpe makawp maga ai i, bai rai sa i. Dai shaloi gaw, anhte zawn re i, zaibru zawn re masha ni hpe Karai Kasang gaw hkye galaw ai i da. Esaia gaw ning tsun ai, အိုယာကုပ်အမျိုး၊ သင်သွားသောလမ်းကို ထာဝရဘုရား သိတော်မမူဟု အဘယ်ကြောင့် ပြောသနည်း da. Kalang kalang Karai Kasang hte grai tsan ai zawn nga i, Karai Kasang gaw grai n-gun ja ai nga i, Karai Kasang hte grai tsan ai zawn nga ai. မသိတော်မူဟု အဘယ်ကြောင့် ပြောသနည်း။ အို ဣသရေလလူမျိုး၊ သင့်အမှုကို သင်၏ဘုရားသခင် မှတ်တော်မမူဟု အဘယ်ကြောင့် ဆိုသနည်း။ ထာဝရဘုရားသည် အစဉ်အမြဲ တည်တော်မူသော ဘုရားသခင်ဖြစ်ကြောင်းကို၎င်း၊ မြေကြီးစွန်းတိုင်အောင် ဖန်ဆင်းတော်မူသော အရှင်ဖြစ်ကြောင်းကို၎င်း၊ မောတော်မူခြင်း၊ ပင်ပန်းတော်မူခြင်းမရှိ၊ စစ်၍မကုန်နိုင်သော ဉာဏ်နှင့် ပြည့်စုံတော်မူကြောင်းကို၎င်း သင်သည် မသိမကြားဘူးသလော။ ထိုဘုရားသည် မောသောသူတို့အား ခွန်အားကို ပေးတော်မူ၏။ နွမ်းနယ်သောသူတို့အား အစွမ်းသတ္တိနှင့် ပြည့်စုံသောအခွင့်ကို ပေးတော်မူ၏။ Anhte daram kaba ai Karai Kasang lu da i, anhte hte grai tsan ai zawn nga ai i, rai timung, Karai Kasang gaw da, anhte hpe tsawra ai da. Anhte ni grai n-gun yawm wa, mungkan ntsa asak hkrung ai shaloi grai n-gun yawm wa shaloi, n-gun shaja ya ai da, i, dai hpe tsun taw nga ai. Dai shaloi gaw, anhte kalang kalang ngan gaw shakut shaja ai shaloi, ramma ni gaw i, grai n-gun ja ai zawn nga na, grai lu shakut ai zawn nga ai. Dai shaloi Karai Kasang gaw ning nga tsun ai i, လူပျိုတို့သည် မော၍ ပင်ပန်းခြင်းသို့ ရောက်ကြလိမ့်မည်။ လုလင်တို့သည်လည်း ထိမိ၍ လဲကြမည်။ Anhte ndai mungga kaw gaw, dai na tsun mayu gaw, tinang hkum tinang hpe i, n hpa na matu, tinang hkum tinang n kam na matu i, anhte gaw asak kaji nga na hpungdim grai shakut mat ai shaloi gaw, kalang kalang gaw anhte gaw n chye ba zawn nga i, Karai Kasang hpe malap mali byin ai, dai shaloi gaw shi shadum da i, anhte asak kaji ni mung da, ba mat na le da. Rai timung da, ထာဝရဘုရားကို မျှော်လင့်သောသူမူကား အားဖြစ်ကြလိမ့်မည် da. ရွှေလင်းတကဲ့သို့ မိမိတို့အတောင်ကို အသစ်ပြုပြင်ကြလိမ့်မည်။ ပြေးသော်လည်း မပင်ပန်း၊ ခရီးသွားသောအခါ မမောရကြ။ Dai anhte hti yu na re, ndai gaw. ထာဝရဘုရားကို မျှော်လင့်တဲ့သူတွေ၊ ထာဝရဘုရားကို ယုံကြည်တဲ့သူတွေက အားပြည့်ကြလိမ့်မယ်တဲ့။ Ya. Dai hpe anhte dum da ga. Dai majaw gaw, Karai Kasang gaw, shinggyim masha e mu lu ai ni yawng hta shi gaw grau ai. Is incomparable to the power of human wisdom. Masha chye chyang ai hta grau ai. Masha ndai mung masha ni, ndai munggyi du ni yawng hta grau ai, ngu jang, dai majaw shi hpe kadai, i, incomparable to man-made idols, i, dai ni hta shi grau ai, munggyi mungdu ni hta grau ai Karai Kasang e, dai majaw gaw, dum da ra ai, anhte dum ga, anhte gaw dinghte Karai Kasang hpe lu ai, anhte hpa baw sha galaw ra ai, hope in the Lord, Karai Kasang hpe kamsham mu da, wait patiently for the Lord, Karai Kasang hpe myit, hpa baw ngai myit galu kaba let Karai Kasang hpe hpyi jahtau u, Karai Kasang hpe ra u da. Dai rai jang, hpa baw byin na i da? Kalang zawn anhte ten lu na re da. Kalang zawn anhte ten lu na re. အတောင်ကို အသစ်ပြုပြင်ကြလိမ့်။ ပြေးသော်လည်း မပင်ပန်း၊ ခရီးသွားသောအခါ မမောပန်းကြ။ Dai majaw gaw, kasa Pawlu gaw ning nga tsun ai, တမန်တော် ရှင်ပေါလု gaw ning nga tsun ai, ငါ့ကျေးဇူးသည် သင့်အဖို့ လောက်ပေ၏။ ငါ့တန်ခိုးသည် အားနည်းခြင်းအဖြစ် စုံလင်တတ်သကဲ့သို့ မိန့်တော်မူ၏။ ထိုကြောင့် ခရစ်တော်၏တန်ခိုးသည် ငါ့အပေါ်၌ ကျင်းဝတ်မည်အကြောင်း ငါ့ကိုယ်၌ အားနည်းခြင်းအဖြစ်ကို ဝမ်းမြောက်သောစိတ်နှင့် ဝါကြွားခြင်းငှာ သာ၍ အလိုရှိ၏။ Mungkan ntsa anhte nan gaw shakut shaja wa shaloi, ba ai lam ni, anhte laika shakut shaja wa shaloi, ba ai lam ni nga ai i. Rai timung, Karai Kasang hpe lu ai shaloi, Karai Kasang hpe hkap la shaloi, Karai Kasang na hkying hkying tawn la shaloi gaw, kajam jau ai ni gaw hpa baw byin ai rai, shi matu gaw kabu hpa she re da, sa Pawlu, kabu hpa she re da. သို့ဖြစ်၍ ခရစ်တော်ကြောင့် ခံရသော အားနည်းခြင်း၊ ကဲ့ရဲ့ခြင်း၊ ဆင်းရဲခြင်း၊ ညှဉ်းဆဲနှိပ်စက်ခြင်း၊ ကျပ်တည်းသော ဒုက္ခဝေဒနာကို ငါနှစ်သက်၏။ Sa Pawlu dai hku lu tsun ai hku rai nga, gade mi jam jau nga timung, ting rai Karai Kasang hpe lu na majaw, shi gaw ting rai lu tsun ai. Dai majaw gaw, dai ni, အကြောင်းမူကား ငါသည် အားနည်းသော်လည်း ဘာလဲ ခွန်အားနှင့် ပြည့်စုံတယ်။ အားနည်းသောအခါ တန်ခိုးနှင့် ပြည့်စုံလျက်ရှိ၏။ Dai hpe anhte dum da ga, dai shaloi dai na gaw, kadun mi hta tsun mayu ai, America ga kaw nga ai shaloi, masha hpe kam ai, tinang lu galaw ai ngu ai hpe kam ai mungdan re i, tinang a ningbaw ningla ni gaw yawng hpe lu galaw ya zawn zawn nga tsun ai mungdan re i, Karai Kasang hpe nambat lahkawng tawn mat ai mungdan re. Dai shaloi gaw Karai Kasang gaw challenge galaw nga i, dai ni hpe, Karai Kasang hpe kam na kun, dai ni hpe kam na kun? Dai hpe dai na anhte chyi mi n-gun jaw yu ai, dai ni Karai Kasang hpe kam ai wa gaw da, hpa baw dai, shakut shaja lam hta n ba ai, shakut shaja lam hta n ba ai, kalang zawn, kalang bai shi gaw du pra ai, ရွှေလင်းတကဲ့သို့ nga, ndai အတောင်အသစ် ပြန်လည်မွေးဖွားမှ nanhte asak hkrung lu na re da. Dai na na Karai Kasang a mungga, Esaia daw kaba 40 gaw dai hpe tsun yu ai. Yawng, dai majaw gaw, nambat langai, anhte gaw kamsham ai Karai Kasang yu ai, yawng hpe dang di lu ai Karai Kasang hpe nambat langai tawn na shakut ai shaloi gaw, anhte tawng dan na re. Jam jau ai mi nga timung, hpa baw dai ni tsun yang, jam jau ai she nga timung, anhte kabu lu ai da. Hpa majaw, anhte hta grau n-gun ja ai Karai Kasang ngu ai nga ai. Dai hpe anhte galoi mung galoi madat na hpyi shawn nga ai shaloi gaw, n-gun atsam jaw ai. Dai hpe anhte chyi mi tsun dan mayu ai i, ga shan nga ai. Ai sa, langai me tsun na ni yaw, dai majaw ngai shangun hkaw ni. Ndai hpe gaw, chyi mi nanhte hpe, panama langai mi tsun dan ai. Ndai gaw, asan sa re, ndai gaw, ကျွန်တော် အကုန်လုံး သိပြီးသား မူရင် ကောနာကြည့်တယ် မူပါဆိုရင် ဒီ ဒါဆိုတော့ ဧសាယ daw kaba 40 hpe hti dat ai shaloi, ndai hpe mu lu ai, ngu hpe, nanhte ni hpe tsun dan mayu ai. Ga san nga ai, question ရှိလား။ San ja na ne, hpa n nga. Nga jang gaw, Nga jang gaw, Kai, nga jang gaw, mau ngwi nhtang hkai dan ai. Ya, mau ngwi langai mi tsun dan ai. Dai gaw, gaw i nga shaloi, Yesu tsun ai mau ngwi sai le, yaw, Yesu tsun ai mau ngwi langai hpe tsun dan na. Moi da, la langai mi gaw da, kasha lahkawng nga ai da, kasha lahkawng nga ai da. Dai shaloi, sahte ngu ga la i, dai shaloi gaw, kasha kaji wa gaw da, kawa hpe hpa tsun, wa e, ngai lu ging ai sali wunli i, ngai hpe jaw u, nga san ai da. Anhte hpa baw mu ai? Da mat ai sha. Da mat ai sha. Yau taw ta nga i, dai gaw anhte yawng chye. Dai kaw na, mau ngwi hpe hti mi tsun dan mi. Dai shaloi gaw, la mat sai i, wa mung jaw mat wa ni, jaw kau dat sai ni, jaw kau dat na shi gaw la na pyaw daw kadaw hkawm mat wa. Hku hku wa shaloi da, yawng chye ai kaw na hpang nga nna da, shi gaw jam jau wa shi da hpa baw galaw ai. Ai jam jau na la langai hte hkrum rai na she, la dai wa gaw wa re ma wa re rai nga i, dai wa hte wa bai re mat wa. Dai se i, dai Hparisi, dai se shi dum wa, jam jau she dum wa, i, anhte wa, a wa ni gaw i, ni wa gaw, n chyang chyang ai i, chyu ni gaw, hta hkawm lu sha ai, dum wa i, dai se, ngai shut sai, a wa gaw ngai wa, shi na mayam zawn sha pyi ngai wa na wa galaw na re, nga na wa ma n ai. Dai kawa gaw, shi hku mat wa kaw na jahpawt jahku la she, la ai zawn san nga. Dai hte Karai Kasang na kaw na sha taw re shing nhtawm mat ai. Mu na, mu na gat sa na hpa baw dai. Sa hpung ai. Kiss jaw. I, shi a hpung la nna, up la ai. Dai shi hte, wa e ngai shut sai law. Mayam zawn hta ngai hpe galaw shangun rit, nga tsun ai. Dai pyi, dai pyi, dai pyi, kai, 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 dai mayam ni lawan, hka shin ya, lang ni hpun ya, la ta ta, ta chyawp chyawp ya, kai, hkra kai, chyawp din din ya. Kai, dai gaw, a she, tum su wa sat na le, sat na. Poi galaw, nye kasha si sai, bai wa sai. Ai, poi galaw na le. Ai gaw, anhte a shi chye, galaw nga shaloi, ma kang wa gaw, wa hkrum rai nga. Wa na she hpa baw byin taw da, nye nta bai kaju taw, she nga na i, hpa baw byin, nang she, na kanau bai wa sai, she na kawa wa gaw, manu mana kabu nna, poi galaw ya taw nga ai, nga she hpa baw byin, n sang wa. Wa tai, n shang wa, n shang wa she kawa wa kalang tai pru nna, e, na kanau kaw wa sai de, dai majaw ngai galaw ya re, anhte kabu ra, shi gaw mat mat sai bai wa ai. Dai gaw ngut mat ai nga i, Yesu tsun ai, mau ngwi gaw dai gaw ngut mat sai. Dai shaloi dai ni, dai na gaw, mau ngwi dai hpe kachyi mi bai tsun dan mi, ndai gaw majoi hkai ai ni, kai ni chyum rawng. Kai, nnan galaw hpang a, rewind, movie nga rewind wa yaw, na htaw nnan nga wai hpang, moi shawng de, la langai mi gaw, sha lahkawng nga ai. Dai hte kaji wa gaw, kawa wa hpe, wa e, ngai lu ging ai sali wunli ngai hpe garan ya e. Stop! Dai gaw ni, movie gaw stop yu ma sai, ndai gaw majoi hpyi n re. Dai aten Yuda amyu ni gaw da, tinang a sali wunli hpe garan ai, ngu gaw, langai she garan ai i? Wa wa, si ai hpang garan ai lam ni re. Dai shaloi gaw, kawa pyi gaw naw, manu mana naw hkam maja nga yang, wa ngai lu ai, ngai lu ging ai sali wunli jaw, wa nang lawan si u, ngu le, nang lawan si sanu, ngu le. Wa gaw, ning ai, ngai hpe, woi, nga na ye, i shem shem, gaw ngai, ngai, wa galaw, Jaw ai da lu, wa mu ai, jaw dat ai da, shi lu ging ai, shi di garai, shi lu ging ai, sanit ni yawng jaw kau dat ai. Ya, shi hpe sawn yu i, ya, mau mi hku sawn ai le i. Chye sa gaw, ga na hprawng mat wa nga hte, dai makau grup ni ni gaw chye sa gaw, ndai wa ndai n jaw sa, n jaw. Shanhte a hpung tara hpe tawt ai, asi galaw ai wa, kasha hpe tsawra ai marang e, jaw kau dat ai. Grai shata nga sai i, makau grup ni na ni, ndai nta ni jaw dat ai. Anhte hpung hkying hpe ndai ni made ai. Wora wa, chyang hkawm mat sai ne? Yaw hkai pyaw hkawm mat ai shaloi, yawng shama kau sai. Nna, hpa n chye galaw na, hpa galaw wa re ai. Dai shaloi, Yesu hpe, Yesu ndai mawng ngwi tsun ai she kadai ni madat taw shi? Yuda ni madat taw, Yuda amyu sha. Ngu jang, Hparishe ni ma na madat taw lu dai gaw, Hparishe ni mung madat taw nga, madat taw nga. Dai she gaw, dai lam wa gaw Yuda hku na shanhte mu da nga. Dai she gaw, Yuda wa re mai, nga kadai chye, hpa dai gaw hpa byin ma sa, oh, ye, madat ai ni gaw, Yuda ngu ni gaw wa n hta, wa ngu gaw shanhte ni gaw, n san n seng ai, n san n seng ai, du sat re we. Wa bai re mai nga hte gaw, dai ma nu ngu ga i, dai wa na prat kaji daram nem mat sai. Shat pyi hkru sha na she wa hpe jaw da shapren hpe sha na zawn nga shi gaw, yu na kawsi kyu taw hkra nga. Dai shaloi hpa baw dum wa ai. Oh, nye wa na nchyang sha ni ngai hta grau nga ga, nchyang sha ai ngu gaw, nchyang chyang ai ni gaw hpa baw hpe tsun ai i nga jang, ni lup ni tsa ni hpe tsun ai re da, dai ten na i hka si dai gaw, English gaw higher man nga i, ni ni ngai, ni ni na matu shat ai, ni tsa ni, ni tsa ni. Dai ni gaw nem dik ai da, ning hkaw tau tu mi ya ngu ga le i, nem dik hpa n chye galaw, o, hkau na ngu na dai, mam ni hpe hpai ya asin sha re da, wa nem dik ai ni pyi da, hta grau lu sha ai. Kawa gaw yawng hpe hkrung hkrung kat kat jaw. Dai sha gaw shingna lu ni, ndai kawa gaw grai tsawra myit hpring ai kawa re. Kati mi nem ai she na, dai ni hpe, nambat langai, grai nan ku ai, grai nan tsawra myit hpring ai, shi dai hpe myit kaw mu wa. Dai sha gaw, ngai wa na re, grai, awa hpang hte wa na re, nchyang sha myit dai hkra ngai wa na, nga she wa sai. Masha gaw ya gaw myit malai lu ai, myit malai lu wa sai, lu wa sai. Wa gaw yu gaw sha, tsan tsan kaw na mi na sa ai lu wa sai, tsan tsan kaw na yu dat sai, mu sai, mu sai kalang dat ga dat da. Mu ai de, gat ma de, dai gaw mung kalang bai hkring nga sai, ho, ho, madat ai ni gaw hpa baw rai, gat ai nga de, shanhte a matu gaw, manu mana shawk byin. Hpa jaw yang, dai ten na masha kaba ni gaw, dai wun-yung kaba, kun ai, i, anhte sawn yu ga. Gumti shi lu ji re, bai rau ma, mapye mu. Dai ten, hkat ti ti sha hkawm ai. Dai shaloi, wa kasha, wa mu, wa hte, nang na ga ma la. Tsun yu gaw, shi a na, indri le, indri tik hka hpe, wa ga, wa ga, jahkrat wa. Jahkrat kaw na gat mat nu ai la. Gat mat na, hpa baw naw, kiss, hkum la nna she, apup ai, kiss ngu gaw dai hte na, reconciliation, sign of reconciliation, htingrai htingrat ya ai. Mi gaw pru mat wa ndai, kiss galaw de hpa baw rai, nang nye kasha bai rai sai, tsun ai hpe rai nga. Dai hte ma Noa gaw, shi e, kawa wa de ku ahpum la na kiss galaw ai hte shi chye sai, kawa gaw ngai hpe mara raw ya sai, ngu shi chye sai. Dai hte shi n tsun ting n ra ai nga, shadawn de. Mi shi myit ta gaw, wa e, ngai, nang na mayam hku sha galaw yang, galaw na matu wa re, n tsun ting shi mai sai. Ya, rai ting shi tsun. Shi kasha hku na hkap la hkrum sai, rai ting shi gaw bai tsun. Dai shaloi gaw ma Noa na myit malai lu gaw jet ai hpe mu i, kachya sha shi myit malai wa nu, nu. Dai hku akum ngu ting shi naw tsun. Wa e, ngai hte n dingdang i, na nchyang hku sha ting ngai hpe galaw ya ri, kachya sha myit malai na shi tsun. Dai shaloi kawa gaw, no, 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 no. Wan, wan, wan. Hka shin yang, tat jawp jawp ya ai, wuhpun palawng kaba langai shi hpe hpun ya ai, ngu jang, hkyep byin byin ya ai, ngu gaw, hpa baw hpe madun ai i, nga jang, sali wunli bai jaw ai, ngu madun ai re, sali wunli bai jaw ai. Shi hpe kasha hku sha masat la n rai, sali wunli bai jaw ai. Mauhpa i, mauhpa. Dai shi hpe gaw, Yesu gaw ndai gaw hpa baw hpe tsun dan mayu i, nga jang, myit malai nna wa ai ni, myit malai nna kaja wa ting sha myit malai nna wa ai ni hpe dai jang, hkap la ai, tsawra myit hte hkap la ai Kawa, Karai Kasang hpe tsun dan ai re. Kadai mi rai rai, kachye mi shut ai nga timung, kaja wa myit malai nna wa ai hpe gaw, Kawa gaw hkap la ai, kasha aya hte bai masat ya ai, ngu hpe tsun dan ai. Dai shaloi gaw, dai hku masat ya gaw, majoi masat ya n re, yu yu masat ya n re, nang ma mu hte yu dat. Dai hku masat na matu, Kawa gaw hpa baw galaw ra ai, masha ni man gaw gat ra. Shi n gat ai, shanhte manu mana, indri hte nga gat ai. Kaya kahpa rai na, masha ni man gaw gat ai. Gat nna shi hpe ahpum la ai. Dai shaloi anhte hpe myit yu ga, anhte mara lu ai ni hpe Karai Kasang hkye la na matu, manu mana tsaw dik ai Karai Kasang gaw, a baw, kasha shingtai ngu ai hpe dat nna, machyi hkam nna, grai tsaw kaw na, yu nna, anhte hpe hkye la ai re. Langai mi sakse hkam ai, shi kasha gaw da, numsha re ga, 19 ning sha na re. Grai n hkru da. Shi gaw hpa mung galaw hkawm mat ai ga, hpa mung galaw hkawm na. Ni mi gaw nta na hkrum mat wa ai. Nta hkrum mat wa ai, kawa gaw baseball ra baw yet ai baw i. Dai baw hte shadum da na, shani shagu nye kasha wa na lam hpe la taw nga, yet na na i, adup na na shi gaw na. Shi gaw shi kru ning kaw na tsi ni hpa ni sha, i, ma nu gaw tsi ni sha, dai gaw i, mai ngu dik sai da. Dai ni mi gaw wa, hkyung hkyung nna wa sai shi sha, ni sha. Lam na baseball, lam na yet sa na i, chyinghka hpaw hte gaw, chyinghka rawng ai da i, yaw na hkaw rai nga, dai she chyinghka hpaw na wa sai. Kasha na myi man mu da dai she, baseball kayat na wa rau hpa, baseball bat dan tat kaw na hpa sha chye galaw mat ai. Ngai ahpum na ngai chye mat wa ai. Nye kasha myi man mu hte ngai ahpum na, ahpum na hkrap na e, tsawra myit bai madun na, mara raw na, dai myit sha rawng mat ai. Nga i sakse hkam ai. Anhte hpe tsawra ai Kawa Karai Kasang gaw, anhte zawn san ai ni hpe, kaji e ni n hkraw ai nga ting, myit malai na lu wa ai ni hpe gaw, dai zawn re na hkap la ai. Rai dai hkap la na matu shi manu jabu n jaw ra ai. Jaw ra ai, kawa wa gat ai ngu gaw, masha ni man hta kaya lu. Karai Kasang gaw manu mana grau wa, shinggyim masha she tai hkra, shanem nna, anhte hpe tsawra ai. Mauhpa chyeju mung gaw, dollar 1000 hte lu ai n re law. Dollar billion hte lu ai ma n re. Hpa baw hte, asak hte, shi a yawng hte, hkumhkrang hte, jaw ai, shaman chyeju, mauhpa chyeju re. Dai shaloi naw yu tsun ga, kasha kaba wa n shang wa, kawa galaw ai e, pati rai nga dai shaloi, chyeju dum poi gaw kasha makam wa n shang wa ai da. Dai gaw kawa hpe kalang kasan galaw ga rai nga, ndai makam wa kalang kasan galaw. Dai shaloi gaw, kawa wa gaw, sa na chyu gaw, sa nem mu ai da. Sa hpyi nem ai gaw nga, kawa sa hpyi nem, ngai sha e, wa ni, wa ni. Dai shaloi gaw, kasha kaba ni hta kasha hpe mahtang hte shi gaw sa nem ra. Shi a myen gaw gung dik hka ngu ni hpe yawng hpe shayawm nna she, wa galaw ai kawa hpe mu ai. Dai shaloi gaw, anhte lu la ai mauhpa chyeju gaw manu n mai dawdan, n lu dawdan ai mauhpa chyeju re ngu hpe dai na dum shangun yu. Dai shaloi gaw, hpa baw, anhte n mai Karai Kasang hpe tsawra ai ni gaw, Yesu hpe tsawra ai gaw, shi tara hkan na nga, kalang bai shut, Lang bai သုံးပန်, lang bai shut, lang bai သုံးပန်, lang bai shut, lang bai သုံးပန်, i, shut bai shut, သုံးပန်, သုံးပန်, i. Dai shut ai mung myi na shut ai sha rai nga, myi na galaw mara hpe lang bai, lang bai galaw, သုံးပန် kaw na re, သုံးပန် kaw na re, i, dai hpe lang bai galaw, lang bai galaw, i, masha ni gaw, Karai Kasang a shaman chyeju hpe, daw na latsa hte daw na, gade daram anhte n ging n dan na lu ai, ngu ai mauhpa chyeju hpe n gawn n sum, manu n chye shadan ai myit, asak hkrung wa hpaw, mara kaw naw pyaw ai, mara kaw pyaw, pyaw hkai pyaw, bai သုံးပန် dan hti, bai pyaw, bai သုံးပန် dan hti, dai zawn re masha ni gaw, Karai Kasang a mauhpa chyeju hpe n chye na ai. Dai majaw gaw, dai na maumwi ndai gaw hpa baw tsun ai le? Kawa a mauhpa shaman chyeju, mauhpa anhte n ging dan tim jaw ai tsawra myit ngu hpe madung nga ai yaw. Dai hpe dum ga, dai hpe dum ai ni asak hkrung lam gaw hpa baw, Kawa Karai Kasang myit pyaw hpe asak hkrung chye. Kawa Karai Kasang hpe myit pyaw shangun ai asak hkrung chye. Wa n ra ai hku na mai hkawm ai ni matu gaw, ndai chyeju hpe anhte n chye na ai re. Yaw, dai hku anhte n chye ga, dai dan jaw, dai na kalang ni nambat lahkawng ngu na tsun mayu gaw, anhte lu la ai Karai Kasang a chyeju mung gade na manu dan ai ngu hpe, ntsi ni e, anhte hpe n-gun jaw dan mayu ai. Yaw, dai chyeju kaba sai. Sara, mi, sara ga san na ye, dai ya je bai tu ga, mi sara tsun ai gaw, ndai, ya, American hkam ram ai gaw ye, Karai Kasang, ya, oh, sorry, American mungdan gaw, Karai Kasang hpe nambat lahkawng tawn nga sai nga ye. Chyum laika gaw, sara nkau wa anhte bai chye na, anhte mungdan ahkang aya ngu gaw, Karai Kasang nkau wa, ndai hpe, chyi mi compare hpe galaw da. Roma laika gaw tsun ai. Anhte a mungdu ni gaw Karai Kasang jaw da i, Karai Kasang e shagau, ngu ga le, ahkang jaw da ni re nga tsun ai i. Shanhte a lit gaw hpaw i, nga tsun gaw, tara ra pra hpe galaw na matu i, kaja hpe galaw na matu. Dai majaw she masha gaw hkrit ai re da. Mungdan asuya ni hkrit ai, n kaja galaw jang, mungdan asuya hpe hkrit ai. Hpa majaw, shi gaw kaja hpe galaw na matu, tara ra pra hpe galaw na matu re. Dai sha gaw, ya anhte mungdan na ni chyawm gaw, dai chyawm gaw n tsun ra ni, tara ra pra hpe gaw shanhte grai galaw ma. Dai majaw anhte gaw respect jaw, hku hpyi ya ra, President Obama. Rai timung, shanhte a makam ni, shanhte a galaw ai nkau mi gaw, chyum mungga hte n htan shai ai myit dai. Bai gaw anhte chye sai ni, anhte n bung ai, bung ai ni, n ran ai, dai nanhte chye sai ni. Dai zawn re ni hpe gaw, dai gaw Karai Kasang n ra ai galaw wa, shanhte a me dang na matu a galaw wa, dai ni hpe gaw, tsun ging ai gaw Karai Kasang a mungga hte n htan shai sai, dai gaw chye sha sai. Dai sai gaw, Myen mung asuya hpe yu dat yu ga, anhte Jinghpaw mung de bai yu dat yu ga. Myen mung asuya hpe Karai Kasang e galaw da, Karai Kasang e kaja hku na galaw i, ngai tsun ai hte maren, tara ra pra hpe galaw ra. Rai timung, asuya shagu galaw hpe kaja ngu na anhte gaw n mai ga, dai gaw asan sha, shanhte n kaja galaw jang anhte gaw tsun ging ai. Dai shaloi gaw, anhte Myen mung maga hku yu ga nga jang gaw, dai gaw ning ra ai, tara ra pra lam hpe galaw gaw ning ra ai majaw gaw, shanhte hpe anhte tsun ai, n hkap ai ngu gaw, n hkap ra na, n hkap ai rai. Yaw, dai hpe ma tsun dan yu, nkau gaw n bung ai, Karai Kasang hpe, Karai Kasang e galaw da re nga gaw jaw ai. Rai timung, dai shanhte gaw hpa baw galaw ra ai? Tara ra pra hpe shanhte galaw ra ai, i, kaja hpe shanhte makawp maga ra ai. Shanhte dai gaw Roma laika 5 ne, dai ma sa, yaw. Dai gaw lawm ai, dai shaloi gaw, dai galaw wa shaloi gaw, anhte gaw, shanhte Karai Kasang hpe malap sai, nambat lahkawng tawn sai ngu mai tsun. Rai timung, dai hpe tsun dan yu. Tamada Obama wa galaw ai kaja nga zawn, n kaja maga de woi sa wa lam ni gaw nga ai, dai gaw anhte mung chye na re, i, dai hpe anhte dum da ra ai, dai hpe tsun ai re ai gaw, yaw. Ngai langai mi san yu gaw, i, hkra hkra, nye hkra hkra, tsun wa ai, i, mungdan gaw, tinang hkum tinang, tinang mat tinang tawn wa ai, rai timung, i, ndai lung nang hte galaw masum ai hte, i, amyu myu e, i, langai hte langai, Rai timung, tinang myit hte a kam jang, rai sai ngu na hte nga kau yang gaw, gara hku ta, e, ya law malawng wa e, ndai mungdan kaw na masha ni gaw, ndai mungdan kaw na masha sha ni ai, anhte a kam chyam ai ngu ya, tinang myit masin kaw rawng sai, rai jang gaw, e, galaw mazum ai lam n galaw ra sai i nga, e, dai hpe, ya hku, Masha ni hte galaw mazum n ra sai. Ya, grai hpe kam jang, tinang myit masin kaw kam jang rai sai. Rai timung, galaw mazum e, ndai communicate ni hta ni n ra sai. Tinang hpe tinang e, grai hpe kam da sai majaw, lu da sai majaw e, hpa n galaw ra sai. Dai gaw, tinang hte tinang kam gaw sha, tinang hte Karai Kasang a kam, kanawn mazum lam gaw ahkyak ai. Dai gaw, tinang hte Karai Kasang a, tinang a hkye hkrang la lam ni, dai gaw kaja, Karai Kasang hte manu mana hkrak re na, kanawn mazum lam lu ai. Dai i Karai Kasang hte pyaw lam gaw kaja. Rai timung, anhte chyu dat ai shaloi, nawku hpung ngu nga, ning re kamsham ai ni rau sha hpawng de na matu, htaw, anhte o, first century i, Hkristan nnan byin wa, Hkristan ni gaw, yawng, Karai Kasang hpe tinang hpung tinang kam ai hte rai nga, yawng grai hkam sha, yawng gaw shi hte shi Karai Kasang a shaman chyeju hkam la Karai Kasang hpe kam. Rai timung, shanhte a baw, nawku hpung ngut ai wa hte sha, uhpung uhpawng ngu ai, rau sha hpawng de na, shada da tsawra myit madun ai, e, shada da n-gun jaw hkat ai, dai ni hpe galaw lam mu ai, dai gaw chyum mungga hta lawm ai. Dan gaw tinang hkrai sha nga ai, ngu sai tinang gaw grai n hkum tsup shi. Nang gade mi e, Karai Kasang hpe hkye hkrang la chyawm ai lu e, nang Karai Kasang hpe nang hkrai nang hkrai nga na. Rai timung, nang dai chyeju ni hpe Karai Kasang nang makau grup ni na masha ni hte, i, community hte nang grau na gaw anhte gaw nawku hpung na nga. Dai ni hte ma nang gaw chye kanawn mazum na, dai ni kaw ma nang gaw sakse hkam dan lu na, dai ni kaw ma nang gaw nhtoi jahtoi, nhtoi jahtoi na. Ngu jang, nang lu hpa ma masha, ma tsun dan ra, tinang hkrai sha nga ngu ai gaw, grai n hkum tsup shi. I, dai gaw, dai hku gaw n galaw yang kaja, i kaja nga jang, yawng hte hku hku hkang gaw kanawn mazum na nga, dai gaw grau na hkum tsup ai, hkawng nai, jet ai Hkristan, grau na kung kyang ai Hkristan ngu na gaw, dai gaw tsun mayu. Dai matin hpa baw mazum. Yawhan daw kaba, oh, Yawhan a shagun ai laika 1, Yawhan a shagun ai laika 1, daw kaba 4, daw kaji 20 hpe hti yu. Yawhan a shagun dat ai laika 1, daw kaba 4, daw kaji 20. Marai langai ngai, ngai gaw Karai Kasang hpe tsawra ai nga nngai, oh, tsawra nga nngai, nga nhtawm me, shi a kahpu kanau wa hpe n dawng n yawt nga yang gaw, dai wa gaw masu ai wa rai nga ai. Kaning rai nme law, tinang mu lu ai kahpu kanau wa hpe n tsawra a yang gaw, tinang n mu lu ai Karai Kasang hpe tsawra lu na n rai. Hkristan ni gaw, anhte kamsham ai ni yawng gaw, kahpu kanau ni re, chye na i? Dai majaw gaw, Karai Kasang hpe tsawra ai nga na, anhte Hkristan kahpu kanau ni shada nga ai gaw, hpawng de gaw n kam sa ai ngu wa gaw, kaning re wa re ta? Masu ai wa re ta? Karai Kasang hpe tsawra ai wa gaw, kamsham ai ni hpawng de gaw sa mayu na sha. Anhte tsawra ai ni makau gaw n kam nga ni kadai n nga. Madu wa madu jan mung tsawra jang gaw, myi htep ai hku nga mu. Adan jaw gaw anhte myi tsun ai, ngai Karai Kasang hpe gaw grai tsawra rai timung, ngai nawku jawng n kam sa nga wa gaw, kaja wa ngai shi masu taw ai. Adan jaw gaw, dinghku de hte Hkristan tai ai gaw marai langai hte n mai. Dai majaw gaw, dinghku mung, ngai hkrai ngai hkungran la na re, n mai. Yaw, Hkristan mung, ngai hkrai ngai Hkristan tai na re dai, n mai. Dai majaw, mungkan ntsa hta nang hkrai n mai galaw myu lahkawng, dai gaw, dinghku de lam hte Hkristan ndai lam. Dai majaw, shanhte amyu myu gaw tsun na re, rai timung, Chyum laika gaw tsun ai gaw, tinang a kahpu kanau hpe pyi n chye tsaw, ndai gaw kahpu kanau ngu gaw, tinang a ndai kanu kaw na shangai kanau hpe tsun ai n re yaw, dai gaw kamsham ai kahpu kanau hpe tsun ai. Dai sa i? Karai Kasang hpe anhte mu yu i, mu yu n ai. Karai Kasang nga ngu gara hpa chye gaw. Salum gaw. Laika gaw chye jaw sai. Yawhan laika, 1 Yawhan laika gaw 10 shaloi gaw, anhte shada da tsawra ai, shada da tsawra hkat ai shaloi da, Karai Kasang nga ai da. Yaw. Dan jaw, ngai hkrai n re ai, yawng shada da, tsawra nga nga, ning re, uhpung uhpawng gaw, Karai Kasang nga ai, ngu hpe hkam sha lu ai. Yaw, dai hpe jat lu ai. Mi na asuya hpe hte seng ai gaw Roma 13. 13, Roma 13.